Hi. Ano biyaan man minimo? Basta, take care of the high regards ko sa mga kapaw. And then, ayaw kalimut sabi sa 1 sem ba? 1 sem ba? 1 year. Yeah. Forever na. Diba, 1 year siya natakuyog na to. Ay, 1 year. 1 year o 1 sem ra, uy. Muna bisag 1 sem lang ta nakakaila. Kabaw di ko abutan sa Dimples. And, matag di minimo malimutan. Love you. Dimples, thank you sa friendship ha. One time na talaga. One time na talaga. Bandig-bandig pero worth it kasi Dimple niya. Take care niya. Thank you sa friendship niya. You Wala to. Dimple, bye-bye. Stay Bye, for a Dimple. while now. Just, you make me smile, please stay for a while now. Just take your time. Take time to realize. Dimples, mingawan ko ni mo. I will miss you. Buot-buot ay. Wala lang. If you Dimples, ay ayaw sa mong paan. Apas ako ni mo someday. Ako po. Ako Ikaw na yata. Ikat ka sa mga kwanto ha. Gusto mo nga Bawala hanta. ka. Okay na. Bye-bye, Dimple. Ay, sa? Oh, No, goodbye. ikaw na lang din. See you Di later. pa no, mark-arte pa dyan. Oo. Basta. Message ni mo. Bye, Dimple. Salamat dyan sa tanan. You make me I smile, won't forget please you. stay for a while now. Take Just care. take your time, Bye, Dimple. wherever you go. Love you, Dimples. Bye-bye. Bye-bye. Dimple. Really miss you. Bye-bye. Imo, mamitanan dire ko. Di ka na minakuan. Orientation sa PTOT. Bagyo ra PT ba? na day. Bagyo ba? Oo. Sige na, bye-bye. Stop. Ah.